Ateh tu maha. Gunuang tu. Jauah mah, Bia. 2 hari 2 malam kali talok, Dang. Den kalau di Mi Parida, mue sadang mandayuang becak nak bagante, paham den? Nah, mane, pokok di Mi Parida. Bia mandaki nan tinggi bana, asa dapek Parida, bia ditancap. Gaya mandaki nan kuaik bana, demi Parida ditancap gas. Ding, ding, ding. Parida, Parida, Parida dah. Parida nan kamek bana, bia mandaki, bia den tancap. Yang suruah den mandaki gunuang nan tinggi, den daki. Biapun lauik nan ka di subarang, den subarangi. Demi Parida tersayang. Ha! Kalau dapek di den, ha. Ai, waang tu ndak ang sabuik masuak lubang doh. Kalau kawan bajalan tu ndak diangkek kaki doh, iyo, waang manyanyi je, ka Parida, ka Parida, ka Parida. Nyanyi ang je babahayo, ka Parida, ka Parida, saie ne je. Mangasai-ngasai dah, Parida lah tantu dapek lai. Capek lah. Ang silamen jan angkek lo kaki tu, dah sangko lubang. Waang tu. Parida lu dapek den dalam mangasai-ngasai dah. Banyak bana pangorbanannyo Parida. Kok tahu amak den megang eh ko, Mak. Wah. Lah baso, lah baso, lah baso capek so. Hei, Bia, Bia, tolong Bia. Eh, Bia, sakik Bia. Hei, kawan, capek lagi. Eh, Bia, Bia, Bia. Capek ya, so, capek so, lah baso, lah baso. Eh, lepas, lepas, lepas. Huh.